Yo maté a mi familia el día que besé a Rafael bajo la lluvia de Barcelona, no con un cuchillo, sino con la verdad que habían enterrado en mí durante años. Mi prometida falsa, esa actriz barata que contraté por 10.000 euros al mes, no solo vio todo, lo grabó, lo vendió, y en el proceso, me salvó de ahogarme en mi propia mentira. Pero lo peor no fue el escándalo que estalló en las portadas del País, fue darme cuenta de que, al fin, respiraba por primera vez en mi vida, aunque el precio fuera perderlo todo. Me llamo Ángel, y en Barcelona, donde el sol quema la piel como un recordatorio constante de que nada se esconde para siempre, yo era el hijo perfecto de una familia que construía imperios con ladrillos de hipocresía. Mi padre, Rafael Senior, sí, el mismo nombre que el hombre que me rompería el alma, dirigía un conglomerado inmobiliario que devoraba barrios enteros de l'Eixample para erigir torres de cristal que reflejaban su propia frialdad. Mi madre, con sus perlas falsas y su sonrisa de portada de Vogue, organizaba galas benéficas para salvar a los marginados, mientras en casa me repetía que el amor verdadero era un contrato, no un capricho. Yo, a los 32, era el heredero, traje a medida, coche eléctrico, y un armario lleno de skeletons que nadie veía. Gay en una familia donde maricón era el insulto que mi padre escupía a los obreros que no cumplían plazos. Pero yo lo era, y lo sabía desde que, a los 15, robé un beso en el baño del instituto a un chico que olía a mar y a rebeldía. Ese beso me costó una paliza de mi padre y una terapia que duró años, donde aprendí a enterrar mis deseos bajo capas de ambición. La falta que me carcomía no era dinero, tenía ríos de eso, sino la soledad de ser un fantasma en mi propia vida. Amaba a los hombres en secreto, apps anónimas, moteles en las afueras de Gracia, cuerpos que se desvanecían al amanecer sin nombres ni promesas. Pero el reloj biológico de la familia tic-tacaba, necesitas una esposa, Ángel. Alguien que complete el cuadro. Así que la contraté. Se llamaba Laura, una actriz de telenovelas fallidas que encontré en un foro de Craigslist catalán. 10.000 al mes, más bonos por eventos. Fingirás ser mi prometida. Nada de sexo, nada de preguntas. Ella rió, con esa risa ronca de fumadora empedernida, cariño, por ese dinero, finjo ser la Virgen de Montserrat si quieres. Tenía 30, curvas que volvían locos a los tabloides, y una astucia callejera que yo admiraba en silencio. Nuestra primera cena familiar en el ático de la Torre Glories fue un éxito, mi madre la abrazó como a una hija perdida, mi padre le sirvió cava Dom Perignon mientras calculaba el valor de su dote imaginaria. Yo, sentado al lado, sentía el peso de su mano falsa en mi rodilla, y por un segundo, odié lo fácil que era mentir. Pero entonces llegó él. Rafael, el junior, para distinguirlo de mi padre. Lo conocí en una inauguración en el MACBA, donde las luces estroboscópicas bailaban sobre esculturas abstractas como si intentaran descifrar los secretos de cuerpos retorcidos. Él era el nuevo arquitecto freelance que mi padre había contratado para dar un toque moderno a nuestros proyectos. Alto, con esa barba incipiente que parecía tallada por el viento del Mediterráneo, ojos verdes que perforaban como el láser de un escáner de almas. Llevaba una camisa blanca arremangada, revelando tatuajes que serpenteaban como ríos prohibidos por su antebrazo, un compás y una rosa, símbolos de direcciones perdidas y amores efímeros. Me tendió la mano, Rafael. Encantado. Su apretón fue firme, cálido, y en ese instante, el mundo se inclinó. Hablamos de Gaudí, de cómo la Sagrada Familia era un dedo medio a la perfección euclidiana, y de cómo Barcelona devoraba a los soñadores. Él reía con esa risa grave que vibraba en mi pecho, y yo, por primera vez, no fingí interés, lo devoré con los ojos, imaginando sus manos en mi piel bajo las sombras del Parkwell. Nuestra relación empezó como un incendio lento, mensajes a medianoche sobre planos arquitectónicos que eran excusas para fotos de sus manos manchadas de tinta, cafés en el Born donde sus rodillas se rozaban bajo la mesa de madera astillada. Él sabía quién era yo, el hijo del jefe, pero no lo que escondía. O eso creía. Una noche, después de una tormenta que azotó la ciudad como un amante celoso, me invitó a su piso en el Raval, un loft caótico lleno de maquetas de edificios imposibles y vinilos de flamenco que giraban como recuerdos. «Quédate», murmuró, y yo lo hice. Sus labios en los míos fueron un terremoto, salados, urgentes, con el sabor del mar y del riesgo. Nos amamos en el suelo, entre papeles arrugados y el eco de la lluvia contra las ventanas empañadas. Desnudos, entrelazados, él trazó mis cicatrices, las que mi padre había dejado con su cinturón, con dedos suaves. ¿Quién te hizo esto? Yo mentí, un accidente.
Pero en sus brazos, por primera vez, no me sentía roto, me sentía entero. Laura lo notó de inmediato. Estás radiante, cabrón. ¿Es por el arquitecto guapo? Cenamos en un restaurante de tapas en el barrio gótico, ella con un vestido rojo que gritaba mírame, yo con el corazón latiendo como un tambor de samba. Le conté todo, o casi, el contrato, el miedo, el fuego que Rafael había encendido en mí. Ella alzó su copa de albariño. Ángel, amor, estás viviendo. Pero tu familia. Ellos te matarán si lo saben. Tenía razón. Mi padre ya olfateaba algo, ese Rafael es bueno, pero no te distraigas con amiguitos. Mi madre, en sus llamadas perfumadas con Chanel, susurraba, la boda debe ser en primavera, en la catedral. Piensa en el legado. El legado, un imperio construido sobre mentiras, donde el amor era una transacción, y la homosexualidad, un pecado que se curaba con rezos y terapias de conversión que mi padre había financiado en secreto para amigos de la alta sociedad. La presión se acumulaba como la humedad antes de una tormenta de verano. En las reuniones de la empresa, Rafael y yo intercambiábamos miradas que duraban un segundo de más, cargadas de promesas mudas. Él me enviaba bocetos de un edificio que diseñaba para mí, una torre en forma de abrazo, con balcones que se entrelazaban como dedos. Para que nunca te sientas solo, escribió en el margen. Yo lo guardaba en mi cajón, junto a las fotos de nosotros en la playa de Barceloneta, donde el sol nos pintaba de oro y el mar borraba nuestras huellas. Pero la familia era un yugo, cenas obligatorias donde Laura actuaba su papel a la perfección, besándome en la mejilla mientras mi padre brindaba por el futuro de los Vargas. Yo sonreía, pero por dentro, cada bocado era ceniza. Rafael empezó a preguntar, ¿cuándo le dirás a tu prometida lo nuestro? Yo desviaba, pronto. Pero el pronto se estiraba como goma, porque decirlo significaba romper el frágil equilibrio que mantenía mi mundo en pie. Las heridas se infectaban en silencio. Mi padre me llamó a su despacho una tarde de julio, con el aire acondicionado zumbando como un veredicto. He oído rumores, Ángel. Sobre ti y ese chico. No me hagas avergonzarte. Su voz era acero templado, y en sus ojos, no ira, sino decepción, el hijo que había moldeado para ser su reflejo, ahora agrietado. Me obligó a prometer, termina con Laura el show, o pierdes todo. Laura, al enterarse, lloró en mi hombro, lágrimas reales, por una vez, no mereces esto, Ángel. Eres más que su marioneta. Pero yo callé, tragué el veneno, y seguí. En las noches con Rafael, el placer se mezclaba con culpa, sus gemidos eran himnos, pero mi mente gritaba traición. Él notaba mi distancia, ¿estás huyendo, verdad? De mí, de ti. Yo lo negaba, pero el espejo me devolvía un hombre demacrado, con ojeras como moretones del alma. La ciudad parecía conspirar, Barcelona, con sus calles laberínticas, reflejaba mi caos interior. Paseábamos por el parque de la Ciutadella, donde los cisnes nadaban indiferentes, y él me contaba su historia, hijo de inmigrantes andaluces, huir desde niño, orgulloso de sus marchas en el orgullo del año pasado. La libertad no se pide, se toma, decía, y yo envidiaba su coraje. Mi sacrificio era callar, por el imperio, por la aprobación, por el miedo a ser desheredado y arrojado a las calles que mi familia había gentrificado. Laura intentaba mediar, dile la verdad, o te consumirá. Pero la verdad era un lobo que mordía mis entrañas cada amanecer. Entonces, el turning point, una noche de octubre, con el viento del Mistral azotando las persianas. Mi padre organizó una gala en el Palau de la Música, un templo de cristal y oro donde las notas flotaban como fantasmas. Laura estaba allí, radiante en un vestido de terciopelo negro, colgando de mi brazo como una joya falsa. Rafael, invitado como colaborador, se mantenía en las sombras, su mirada un imán que me arrastraba. Durante el discurso de mi padre, halagos vacíos a la familia tradicional, recibí un mensaje de Rafael, te espero en el balcón. No puedo más. El corazón me martilleó. Subí, el aire frío cortándome la piel, y allí estaba, fumando un cigarrillo, la silueta recortada contra las luces de la ciudad que parpadeaban como estrellas caídas. Ángel, esto tiene que acabar. La mentira te está matando. Sus palabras fueron un puñetazo. Intenté explicarme, el contrato, el miedo, el amor que sentía por él como un incendio que no podía apagar. Pero él se giró, herido, eres un cobarde.
Y yo no amo cobardes. Me besó entonces, un beso desesperado, salado de lágrimas y humo, y en ese instante, el mundo se rompió. No oí la puerta abriéndose detrás de nosotros. No vi el flash del móvil de Laura, que había subido a salvarme, grabando todo, nuestros cuerpos entrelazados, mis sollozos ahogados, la verdad desnuda bajo las estrellas de Barcelona. El vídeo se filtró esa misma noche. No sé si Laura lo vendió por venganza, contra mi padre, que la había menospreciado toda la velada, o por piedad, para liberarme. Apareció en un tabloide digital, titulado El heredero gay de los Vargas, ¿escándalo o liberación? Mi padre lo vio a las 3 de la mañana, su llamada fue un rugido: has destruido todo, maricón de mierda. Mi madre colapsó, internada en una clínica privada con pastillas que ahogaban su vergüenza. La familia se desmoronó, accionistas huyendo, contratos cancelados, el imperio tambaleándose como un coloso de arcilla. Me encontré en mi ático vacío, el teléfono mudo, el espejo reflejando un hombre roto, ojos hinchados, manos temblorosas. Llamé a Rafael, pero su número estaba bloqueado. Laura me visitó, con una botella de ron cubano y una disculpa: lo hice por ti, Ángel. Ese viejo bastardo merecía caer. La abracé, por primera vez sin fingir: gracias. Me salvaste. Pero el vacío era un abismo. Caminé por la Rambla al amanecer, entre borrachos y vendedores de castañadas, sintiéndome expuesto, vulnerable, como si la ciudad entera me juzgara. El dolor era una ola, primero furiosa, rompiéndome contra las rocas, luego, un reflujo que me dejaba la piel en carne viva, hasta que solo quedó el entumecimiento, un silencio donde mi voz interior susurraba: valió la pena. El clímax no fue en una plaza abarrotada ni en un juicio público, fue en el despacho de mi padre, 2 semanas después, con el olor a cuero viejo y a fracaso impregnando el aire. Él me convocó, no para perdonar, sino para desheredarme: papeles sobre la mesa, un bolígrafo tembloroso en su mano arrugada. Firma, y desaparece. No eres mi hijo. Estaba allí, demacrado, con los ojos hundidos en bolsas de hiel, la misma mirada que me había dado cuando me pilló con ese chico años atrás. Mi madre, a su lado, un espectro en bata de seda, murmuraba oraciones católicas que sonaban a lamentos. Me senté frente a él, el corazón un puño apretado. Por primera vez, no bajé la vista. Padre, he vivido mintiendo por ti. Por este legado que no es más que una cárcel dorada. Amo a un hombre. Y no me arrepiento. Las palabras salieron roncas, como si las hubiera masticado durante décadas. Él se levantó, rojo de ira: eres una vergüenza. Un pervertido que arruinó todo. Golpeó la mesa, pero yo no me moví. En cambio, saqué el anillo de compromiso falso, el que Laura había devuelto con una nota: quédatelo como recordatorio, y lo tiré al suelo. No quiero tu dinero. Quiero mi vida. Mi madre sollozó: Ángel, por Dios, quédate. Pero yo me giré hacia la puerta, el clic del pestillo como un disparo final. Afuera, Barcelona rugía indiferente, motos zumbando, gaviotas chillando. Había dicho lo indecible, rechazado el sacrificio que me había comido vivo. No hubo aplausos, solo el eco de mi propia respiración, libre por fin. En las semanas siguientes, el precio se cobró. Mi padre sufrió un infarto, no letal, pero lo dejó postrado, murmurando arrepentimientos que nunca verbalizó. El imperio se fragmentó, mi primo tomó el mando, vendiendo activos para tapar el escándalo. Mi madre me llamó una vez, voz quebrada: vuelve. Podemos fingir. Pero yo colgué, eligiendo el silencio sobre la farsa. Laura desapareció con su parte del botín, enviándome una postal de Madrid: vive, cabrón. Por los dos. Encontré un piso modesto en el Poblenou, cerca del mar, y un trabajo freelance en diseño, nada glamoroso, pero mío. El dinero se evaporó, pero el peso se levantó. Rafael reapareció un mes después, en una cafetería de Gracia, con el pelo más largo y una cicatriz fresca en la ceja de una pelea de bar. Te vi en las noticias. Parecías un león herido. Hablamos durante horas, el café enfriándose entre nosotros. Él había dudado, herido por mis mentiras, pero el vídeo lo había convencido: eras valiente, Ángel. Más de lo que creías. Nos besamos bajo la lluvia de nuevo, esta vez sin cámaras, solo el rumor del agua y el pulso de la ciudad.
No fue un final de cuento, empezamos despacio, con terapias conjuntas y noches donde los fantasmas aún acechaban. Pero por primera vez, el amor no era un secreto, caminábamos de la mano por el Passeig de Gracia, ignorando las miradas, reclamando Barcelona como nuestra. Hoy, miro el horizonte desde nuestra terraza, con Rafael durmiendo a mi lado, su respiración un ancla en la tormenta pasada. No gané un imperio, pero recuperé mi alma. Y en las noches quietas, cuando el viento trae ecos de mi padre, arrepentido, quizás, en su mansión vacía, me pregunto, ¿es la verdad un lujo o una condena? Barcelona no responde, pero su sol, implacable, me dice que siga caminando.